Azul fell-awen, akka teẓram deg wussan-agi yezrin, 7, 8 meɣres, yella-d weẓmaẓ, le procès, deg tnefrut n tniɣit neɣ tribunal criminel n Ddar Lbiḍa d-yezgan Lezzayer Tamaneɣt. Twalam-d akkaki kra imeɣnasen iqbayliyen yecban Bouaziz Ayt Cebib mi ṭṭfen 6 iseggasen n lḥebs, Lunas Ḥemzi 5 iseggasen n lḥebs, Ḥmed Saɛid Farid ṭṭfen-as 3 iseggasen n lḥebs, ma d Kamira Nayt Sid i yellan d taselwayt n ugraw amaḍlan amaziɣ neɣ le Congrès mondial amaziɣ ṭṭfen-as 2 iseggasen n lḥebs, akken daɣen wigad ur nelli ara di tmurt ṭṭfen-asen la perpétuité, Ferḥat Mhenni, aselway n GPK, MAK GPK, Ferḥuḥ Ḥanafi kif kif, Merẓug Ɛebderreḥman, Qadi Sliman, akked Frawes, neɣ s yisem-is unṣib, Lurigiwi Yugurten, akken teẓram ɣas ulamma yemmut cḥal n wayyuren akka tura, ṭṭfen-as la perpète. D acu akka yessewhamen, yeɛni mačči, ulac imeslayen akken neqqar i yeǧǧan ad d-twalim tavidyut-agi tura, yemma-s n Kamira Nayt Sid, Nna Newwara, walit-d acewwiq i d-tewwi dinna kan di tnefrut-agi n Ddar Lbiḍa, mi tesla, mi s wayen i d-yeffɣen akkaki ɣef yelli-s d wiyaḍ. Atan ɣur-wen, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Am yeɛfu Rebbi. Kul tamurt s ibayuɛen, kul tamurt s ibayuɛen. Aqumi cceɛb Fransa, f lǧunud wid ɛzizen, ɛyiɣ mulleɣ, ɛyiɣ mulleɣ, yeɛreq webrid, ɛyiɣ mulleɣ. Urfan, urfan. Ad isiṭaj tadyanni, ad isiṭaj tadyanni. Kul tamurt deg-s agumi, kul tamurt deg-s agumi. Afumi cceɛb Fransa, ɣef siwa lḥaǧat wakyi, ɛyiɣ mulleɣ, ɛyiɣ mulleɣ, yeɛreq webrid ara, ɛyiɣ mulleɣ. Nniɣ-as kemm a Lezzayer, amal wigan la ččina. Asmi tekker lgirra, i tt-id-ibdan d umira, ur i-tecqiḍ ma tefra, mi yemmut gma d tasa, ɛyiɣ mulleɣ, ɛyiɣ mulleɣ, yeɛreq webrid ara, ɛyiɣ mulleɣ. Nniɣ-as kemm a Lezzayer, amal widan umiṭuc. Asmi tekker lgirra, i tt-id-ibdan d Ɛmiruc, ur i-tecqiḍ ma tefra, teǧǧiḍ tibḥirt i wat quc, ɛyiɣ mulleɣ, ɛyiɣ mulleɣ, yeɛreq webrid ara, ɛyiɣ mulleɣ. D acu akka i yeǧǧan akkaki aṭas Iqbayliyen seqsayen d acu d taggara. Maca akka ad nawi nekk d unebgi-agi n wass-agi, d Muḥend Abu i d-twalam d acḥal n tikkal, yettidiren di Montréal, sini Muḥend. Azul fell-ak a Muḥend. Azul fell-ak a Racid, azul i wid akk i d aɣ-d-yettwalin, u tanemmirt i leɛraḍa. A Muḥend, d acu i d iswi n udabu azzayri imi i yekcem ar lḥebs, mačči ḥaca wigad yekkaten ɣef timunent akkenni, akkenni yezga yeqqar balak tiktiwin n Lmak ur tsuɛet ara adabu azzayri, maca ula d udmawen nniḍen ur bɣan ara timunent, yewwi-ten ar lḥebs, maca acaki isbeggen-d dakken toute forme de décentralisation inquiète le pouvoir. Ur yebɣi ara adabu azzayri, ur yebɣi ara tamurt n Leqbayel ad teffeɣ si lqaleb azzayri i yellan yesɛa yiwet n tekti, ayen imu neqqar l'arabo-islamisme. D acu i d tamuɣli-inek ɣef wannect-agi? Wagi d aseqsi amezwaru, a Muḥend. Wagi, a Racid, tu me renvoies à mon enfance. Cfiɣ mi ara netturar akkagi gar-aneɣ, umbeɛd ad k-yini yiwen, d netta i d-yewwḍen, ha, tewweḍ-iyi-d. Di leɛnaya Rebbi, mi ara twaliḍ lbaṭel aberkan am wagi, lbaṭel c'est illogique, c'est anormal, ulac allaɣ n wemdan i izemren ad yeqbel kra n temsalt am tagi. Wagi ala ideggir tamurt n Yeqbayliyen ar ccwal. U ccwal neẓra d tafellaḥt-nsen, d ayagi umi zemren, d ayagi umi ssnen. L'armée des frontières, nuɣal kan ciṭ ar deffir, d acu i yeǧǧan tamurt n Lezzayer s timmad-is ad tegrireb, ad taweḍ ar wanda tella akka? C'est parce que kecmen-tt-id s wuzzal, kecmen-d s ddreɛ, sseɣlin le GPRA i yellan d anabaḍ, c'était le gouvernement légitime, anabaḍ uɛḍil n tmurt n Lezzayer. Ce qui fait que c'est leur nature, c'est le même système i mazal seg yimir ar ass-a. Alors, ass-agi-nni bɣan ad tt-ceɛlen, i wakken ad d-kecmen, ad ɛawden tinna n 63 neɣ ahat ugar. Si 2001, yusa-d akkenni umaynut di tmetti taqbaylit, d akken Iqbayliyen fehmen tmetti taqbaylit, d akken d ulaqrar ad truḥ akken ad teḥkem iman-is s yiman-is. Teẓriḍ am akken, Muḥend, le MAK di tazwara iruḥ-as kan s wudem n timanit, Mouvement pour l'autonomie de la Kabylie, d akken 10 iseggasen ar zdat, imi adabu azzayri yesɛuẓẓeg, yugi ad yesel i wannect-agi, iruḥ ayen imu neqqar afran iman neɣ l'autodétermination, yettnadi akken ad tawi tamurt n Leqbayel timunent. D annect-agi i yeǧǧan ahat adabu azzayri, il a perdu ses nerfs, iruḥ am akken yenna-yas ilaq ad tfuk s tektiwin-agi, ama d l'autonomie, ama d l'indépendance, ama d lfédéralisme, ur bɣa ara ad s-iruḥ lxiḍ n ucuddu n tmurt n Leqbayel ar Lezzayer i yellan d taɛrabt d tineslemt. D tagi si tama n udabu azzayri, maca si tama n Yiqbayliyen, ruḥen am akken adabu azzayri ibḍa la société kabyle en deux. Gar wigad ibɣan ad qqimen di Lezzayer, mana s wudem n l'autonomie, akked wigad ibɣan timunent, i d-iqqaren belli ulac ttkal, ulac tifrat mebɣir annect-agi. Wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ, a Muḥend, ɣef tmuɣli-inek keččini, ma yella ubrid izemren ad isdukkel snat n tamawin-agi, n tamiwin n Yiqbayliyen. Mi ara d-tiniḍ ad nesdukkel, a Racid, am wakken nebḍa. Nesɛa tikti-agi yakk deg wallaɣ-nneɣ, imi ur nedda ara deg yiwen n ṛṛay, am wakken i nebḍa. Anwa ur t-id-nenni ara gar-aneɣ, nebḍa, ur neddukel ara, ulac tagmat gar-aneɣ? Bah, logiquement, dans ce cas, on va se poser la question, est-ce que la normalité, ayen yellan d ṣṣwab, est-ce qu'elle consisterait à ce que toute la société soit unanime sur une seule option? Ad nili yakk d les algérianistes, neɣ ad nili yakk d les indépendantistes? Est-ce que d wagi i d ṣṣwab? Ma nger tamawt ar tmura n umaḍal akken ma llant, ma nezmer ahat ad nnadi xerṣum yiwen uɣref, ha? Ama di tmura timagdayin, les démocraties occidentales, ama di les dictatures, ama ula di tmura yebnan ɣef ddin, ha? Et pourtant, ma nebder-d timura tinselmin, deg umedya, ddin-nsent d Rebbi-nsent yiwen. Et pourtant, ulac ula d yiwet anda aɣref yeddukel kan ɣef yiwet n tikti, ata d lgerrat gar-asen. Ala nettwali. Ihi ɣef waya, nezmer ad d-nini mebla ccek d akken d leɣlaḍ, c'est faux de croire d akken ur neddukel ara, neɣ ulac tagmat gar-aneɣ, ma yella mačči tamuɣli-nneɣ yakk d yiwet, ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi. D tidet, Nesḥassef yakk imi Ferḥat akked Saɛid Saɛdi ur teddukel ara tamuɣli-nsen dɣa deg wayagi. Meɛna, tura ma yella dɣa d tidet, numen s tugdut akked uzref n tlelli n tektiwin, la liberté d'opinion, ur nezmir ara ad nerwel i uqader n yilugan-ines, les règles qui la déterminent. Ihi, ɣef wayagi i ilaq ad nekkes rregmat n tama di tayeḍ i nettwali deg uẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux. Ça ne fait pas avancer le débat, au contraire, ilaq ad nerr deg wallaɣ-nneɣ d akken yal tikkelt ara d-tili rregma n tama di tayeḍ, aql-aɣ ala netthuddu deg yiman-nneɣ. On s'affaiblit et on joue le jeu du pouvoir. Honnêtement, a Rachid, ala nettwali deg uẓeṭṭa n tmetti kra n les vidéos. Honnêtement, personnellement, mi ara ttwaliɣ deg-sent, la première question que je me pose, est-ce que wagi, c'est un militant sincère ? Ama si tama, ama si tama. Acku, ma yella kra i d-yellan gar-aneɣ, ulac d acu ara nerbeḥ. Ayen yebɣun yeḍra-d, ma yekker ccwal gar-aneɣ, ala lexṣara swayes ara d-yeglu i tmurt taqbaylit akked Yiqbayliyen, ur yella yiwen kan ara irebḥen deg wayagi. Ad yerbeḥ udabu, ad rebḥen les islamistes. Ur ilaq ara ad nettu d akken sin yergazen-agi sont réduits du mérite des autres militants de la cause-nneɣ. D tijda timeqqranin, ala ttmeslayeɣ ɣef Ferḥat akked Saɛid Saɛdi. Nezmer même ad d-nini essentiel n umennuɣ ɣef tugdut, ɣef izerfan n umdan akked tmagit-nneɣ. Ihi, ahat nesɛa azref i wakken ad nessenqed s leqder, s ttbut, laqen les arguments, laqent les preuves, timuɣliwin-nsen neɣ tiktiwin-nsen. D acu, werǧin rregmat, acku irgazen-agi uklalen leqder ameqqran. Ḥellan-t-id. Ils forcent le respect. Akken ad d-uɣaleɣ ɣer tuttra-inek, a Racid, ilaq ad d-nini i wid ahat i yellan mgal asenfar-agi n timunent n tmurt taqbaylit, d akken Ferḥat d widak yakk yumnen s tikti-agi, ur d-nnin ara ad d-nesbedd timunent agi s ddreɛ. Leqdic n wass-a d amennuɣ kan ɣef uzref i uciwer, akken ad nessiweḍ ad nesɛu amek ara nciwer aɣref aqbayli ma yebɣa neɣ ala timunent i tmurt-is, ayen umi neqqar afraniman neɣ le référendum. Di tdiwennit i yefka Mass aselway i uneɣmas, le journaliste umi qqaren André Berkoff di Radio Sud, mi d as-yenna ma yella ur teqbil ara asenfar-agi-inek tmurt taqbaylit, d acu ara txedmeḍ? Yenna-yas, ad awiɣ la retraite-inu. Je prends ma retraite. Tikti n tugdut, tikti n leqder, tikti n liser, tikti n war takriḍt, tikti n talwit. Ur nezmir ara ad nagi annect-ayagi. D ayen yellan d ṣṣwab, d ayen yellan d abrid, d ayen ara d-yessersen talwit di tmurt n Yiqbayliyen. Ɣef wayagi a Racid, la raison, ṣṣwab, la logique, ur qebblen ara amek nekni s Yiqbayliyen i yumnen, i yennuɣen, i yefkan azal ameqqran i tugdut si tama, ad nizmir ad d-nekker ass-agi si tama nniḍen, ad nagi le référendum-agi. A Muḥend, tanemmirt. Aseqsi d-itteddun, neẓra dakken amussu n timanit n tmurt n Yiqbayliyen iruḥ si 2013, d iseggasen ayagi tura, ibeddel, akka i t-id-nenna tazwara, tamuɣli-s. Yenna-k mačči d timanit, d afraniman, l'autodétermination. Yefka-d tisebbiwin-ines Ferḥat, Lmak, i wacu i d-yella wannect-agi, seg useggas-agi 2013 ar ass-a. Ulac ula d amqareb n tektiwin gar tamawin-agi yemgaraden di tmetti taqbaylit, neɣ deg unnar asertan n tmurt n Yiqbayliyen. Amek ara tfehmeḍ annect-agi, a Muḥend? Acku a Racid, axaṭer yella win yerwin tamduct, mačči axaṭer Iqbayliyen ur bɣan ara ad dduklen. Necfa-d yakk i uheggi n wayen iwumi semman wid i iqedcen fell-as asarag n temnaḍt taqbaylit, Conférence régionale kabyle, i yettwaheggan i wussan 13 akked 14 ɣuct 2021. Asarag-agi d win i yessulin aswir, iswi i yenǧer iman-is acku yumen d akken ad yesseḥḍer yakk tamiwin tisertanin i yesɛan awal-nsent di tmurt taqbaylit. Cfiɣ i temlilit tamenzut i d-yellan gar-asen, tessefraḥ, tefka-d udem igerrzen acku ma yella cfiɣ mliḥ llant yakk tamiwin tisertanin i yellan qeddcent di tmurt taqbaylit. Dɣa dinna kan i bdan ttawin-ten ɣer leḥbas. Buɛziz At Cebbib, Ḥemmu Bumedin, Ḥusin Ɛazem, ar taggara. Ihi, anwa i izemren ad d-yini ass-a d akken lukan i d-yella usarag-agi, xerṣum ad mqarabent tektiwin-nsen, neɣ ahat maḍi ad d-ffɣen s yiwet n tekti ara ten-yesduklen yakk. Iban d akken adabu amhersan ur yebɣi ara ad ndukkel. D netta i ideggiren ar ccwal. D netta ala yettnadin ɣef le pourrissement di tmurt taqbaylit. Ilaq yakk akken i nella d Iqbayliyen ad nger tamawt s wayagi. Ilaq ad t-nwali, ilaq ad t-nẓer, akken ad nẓer ansi i d aɣ-d-tekka tyita, akken ad nẓer anda i yella ddwa-nneɣ. Netta ala yettnadi akken i s-yenna inisi, di lmux n wuccen i yettili ddwa ɣur-s. Uguren iɣbalan n Lezzayer atna di tmurt n Yiqbayliyen. Or, c'est tout à fait le contraire, les problèmes n tmurt n Lezzayer, n tmurt taqbaylit, atna deg udabu-agi amhersan. Donc, ur yebɣi ara ad nemsefham gar-aneɣ. Ur yebɣi ara tifrat di talwit. Ihi, ɣef wayagi i d aɣ-terra tmara ad d-neffeɣ s tifrat tamagdayt tuɣdimt, une solution démocratique et équitable, ara iqadren tamuɣli n yal yiwen. Tanemmirt, tanemmirt, a Muḥend, d tidet, deg unebdu n 2021, waḥed kiki aggur neɣ sin akken i uqbel ad ceɛlen times di tmurt n Yiqbayliyen, akken ad sekkren akk acu i d-yeḍran i sin ɣer zdat, ad nekcem ɣer leḥbus, ma xaṭer annect-agi akk iban tura belli c'est un plan d aɣawas i xedmen uqbel annect-agi di yunyu, waqila ma ur skaddbeɣ ara, yunyu 21, tella-d yiwet n temlilit, ayen mu neqqar asarag amnaḍan n tmurt n Yiqbayliyen, conférence régionale de Kabylie, anda gar imsuddas-ines Ḥemmu Bumedin, qrib yettekki deg-s Buɛziz Cebbib, Ḥusin Ɛazem d wiyaḍ, akkaki, yakk ayen yellan yakk, ugad ikku sɛin tiktiwin icudden ɣer la souveraineté n tmurt n Yiqbayliyen, ama akken i d-nniɣ di tazwara, s wudem n timanit, l'autonomie, le fédéralisme, l'indépendance, ar taggara. D ayen, une initiative excellente, telha, maca seg wasmi i d-ḍeggren sanda tikti-yagi, i d-yebda uḥaruq n leɣwabi, bdan sserɣayen tamurt n Yiqbayliyen, u yella-d wayen i d-yellan yakk tamenɣiwt-nni Smaɛil, Ǧamal Ben Smaɛil, d imeḥbas akk i tkecmen mačči d yiwen, d imeyyaten. Ar taggara, d acu ad d-isbeggnen, akka i t-id-tenniḍ, d akken adabu azzayri yugad toute forme de décentralisation n Yiqbayliyen. Aseqsi-w tura a Muḥend, amek i tezmer ad tili tifrat gar snat n tmuɣliwin-agi yemgaraden, gar wigad yettnadin abrid n timanit zdaxel n tmurt n Lezzayer, gar wigad yettnadin akken ad bḍun d Lezzayer s timunent? Amek i tezmer ad tili tifrat neɣ solution? Ma cfiɣ mliḥ a Racid, deg useggas n 92, deg unnar Ukil Remḍan di Tizi Wezzu, tella-d tmeɣra deg waydeg i yeḥḍer Ferḥat yakk d Lwennas Meɛṭub. Mi d-ulin ar la scène, myuṭṭafen afus, ils se sont serrés les uns contre l'autre, u Lwennas yenna-d awal-agi, wagi cfiɣ-as mliḥ, yenna-k: "On n'a pas le choix, aseksut fell-aɣ i yeqfel." Cfiɣ-asen imeslayen-agi, ur ten-tettuɣ ara. On est obligé, a Racid, terra-yaɣ tmara, ur nesɛi ara afran nniḍen. Ilaq ad neffeɣ s tifrat nneɣ, akken tebɣu tili, tif tin ara d-yasen sɣur wiyaḍ. Ma ulac tifrat nniḍen i d aɣ-yessawḍen ar lḥala deg wadeg ara nettidir ass-a, ara d-ittuseyfen fell-aɣ bessif. U tikkelt-agi ma teḍra-d, tezmer ad teglu yes-neɣ. Wid i d aɣ-iqudden asenfar Zéro Kabyle, atna deg udabu. U d nutni ala isedduyen timsal. Ma ulac, amek ɣef leɛǧeb yecban win ixedmen taxdemt ur tembawel ara, ula d yiwen deg-sen ur yettwaṭṭef ara? Ad nlum kan deg yiman-nneɣ. Ihi a Racid, ur umineɣ ara d akken tella tifrat, une formule, ara yeǧǧen tamurt n Lezzayer ad teqqim akken i tt-nessen ar ass-a, ma yella tamurt taqbaylit tewwi timunent-ines s tlisa-ines i yiman-is. Ass-a, mi ara nsel i tama i yumnen s uzekka n tmurt taqbaylit di Lezzayer kan, ur nezmir ara ad s-nini ur tḥemmleḍ ara tamurt taqbaylit, acku sɛan tisebbiwin, sɛan les arguments i ten-yeǧǧan ad amnen s waya, u d azref-nsen. U mi ara nẓer tisebbiwin i yessawḍen akken ad d-ilal umussu n le MAK, ur nezmir ara ad d-nini d akken bɣan ad cerrgen tamurt n Lezzayer, acku nutni daɣen sɛan tisebbiwin, sɛan les arguments i ten-yeǧǧan ad amnen s waya. Daɣen d azref-nsen, ulac win i izemren ad sen-t-yekkes. Ihi dagi a Racid, ad nḥass d akken tifrat ad d-tbeggen iman-is s yiman-is. Anwa i teɛna temsalt d amezwaru? Bien sûr, d aɣref aqbayli. Ilaq ad d-yini awal-is, d'où la nécessité de l'organisation du référendum-agi. Afran iman. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend. D acu akka ara yawin s aseqsi i d-iteddun, d akken, a Muḥend, di tmura irebḥen, yecban tagi deg nella tura nekk yid-k, di Lkanada, tella yiwet n temnaḍt, i mu neqqaren la province de Québec, yettnadin d acḥal aya, waḥed timerwin, c'est des décennies, yettnadi ad iffeɣ tamurt n Lkanada, ad ixdem tamurt, ad yeɛzel weḥd-s. Yella-d tekti neɣ bɣan ad ciwren aɣref neɣ timetti n Lkibek, sbedden-d akkaki sin neɣ n wafran iman neɣ les référendums. Donc, yal tikkelt yettas-d le non, bɣan tuget n les Québécois bɣan ad qqimen di Lkanada, wanect-agi ttqadaren-t yakk isertiyen n tmurt n Lkibek d Lkanada. Maca di tmurt n Yiqbayliyen, lMAK, akka i t-id-nniɣ di tazwara, i iruḥen si l'autonomie à l'autodétermination, timanit ɣer wafran iman, yezga yeqqar-d ad nexdem le référendum, afran iman, ad nciwer timetti taqbaylit, Iqbayliyen ma bɣan ad qqimen di Lezzayer, rrbeḥ a tafat, yezga yeqqar-it-id Ferḥat, ma tebɣa timetti taqbaylit ad teffeɣ, eh ben, d azref-ines. Maca adabu azzayri iruḥ am akken yugi annect-agi, neẓra akk acu i yellan. Tura, aseqsi-w, a Muḥend, ma yella kra n uɛewwiq ara yesḥebsen afran iman, le référendum-agi, ur d-yettili ara, ihi d acu-tt tifrat? Walakin a Racid, ma tessurfeḍ-iyi, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal swayes i tebdiḍ asteqsi-inek, mi d-temmeslayeḍ ɣef tmurt n Québec. Wali amek le Canada ulac d acu ur yexdim ara i wakken ad yeṭṭef tamurt n Québec daxel n tmurt n Canada, yugi ad s-iserreḥ. Uɣalen les Québécois am ara d-tiniḍ d ccuq, uxxam. Ad d-fkeɣ kan amedya. Mačči anebdu-agi, winna deffir-s, ma tecfiḍ a Racid, asmi le directeur n Air Canada, je parle bien du directeur d'Air Canada, c'est la compagnie aérienne nationale canadienne, mačči n Lkabek, yettwakkes. Ayɣer i yettwakkes? Yettwakkes acku iban-d am wakken yestehza, mačči ur yefki ara leqder neɣ azal i tutlayt tafransist. Iban-d am wakken yestehza deg useqdec n tutlayt tafransist, yettwakkes. Wali nekni, amedya kan, les Jeux méditerranéens i d-yeḍran anebdu i iɛeddan, ulac ula d yiwen isekkil n tmaziɣt. Donc, a Racid, c'est un paradoxe frappant. Ma yella neɛreḍ ad neg kra uqaren gar Lkanada d tmurt n Lezzayer, ad nwali d akken yiwen am ubabat-nni i d-ijebbden di mmi-s ur as-yetteffeɣ ara deg uxxam, ma deg la d wayeḍ am win i t-yettaken s rrkel, akken i s-yenna Ferḥat, d Lezzayer i kkaten s rrkel armi d imi tt-ssegrarben. Nekkni la ɣ-d-deggiren, d nutni la ɣ-yeqqaren ffɣet. Ffɣet, ur ken-neḥwaǧ ara. C'est franchement une image qui démontre un contraste qu'on ne peut pas réfuter, tellement c'est flagrant. Akken ad d-uɣaleɣ ar tuttra-inek. Ayagi ma yeḍra-d, yezmer ad d-yeglu s kra n weɣbel ameqqran. Ayɣer? Tikkelt-a, tewweḍ ɣer talast. Tewweḍ ɣer talast, ilaq ad tefru. Tura mačči d asiged ara nessiged deg yiman-nneɣ, imi neẓra u nwala d acu iwumi yezmer udabu-agi. Ayen i d-ibanen ass-a d amihi, le danger, i ten-yugaren yakk. Di ɣuct-agi yezrin, Mass aselway iberreḥ-d dakken les généraux gezmen-tt di ṛṛay i wakken ad d-sseḍrun ibaxixen. Ils veulent commettre des attentats. Ayagi i wakken kan ad ten-sbibben ɣef uɛrur n Lmak, i wakken ad t-ssimsen. Wali kan, ad nɣen tirwiḥin, rien que pour accuser le MAK d'être terroriste, l'accuser faussement en plus. Ihi tura, ayen imugaden, mačči d tixazibiyin-agi, il y a pire que ça. Le problème, ce sont les conséquences. D acu-tent les conséquences? Ayagi qrib i d-yeḍra deg unebdu n 2021, imi i t-nwala di temsalt n Ǧamal Ben Smaɛil, ad yesgunfu di talwit, i tt-iqudden gar Iqbayliyen yakk d Izzayriyen. Ce n'est pas compliqué. D acu i zemrent ad d-slalent? Donc, deg wulawen n Izzayriyen, tvidyutin-agi-nni i d-yezzin d acu s-yeḍran i uqcic-nni, c'était préparé, u medden yakk walan-t. Lukan mačči d baba-s i yetɛeqqlen imi i d-iger iman-is i wakken ad yessens tilla, tili yezmer ad d-yeḍru ubaxix werǧin. Am akka t-id-nniɣ, tagi iquss-itt udabu amhersan gar Yiqbayliyen akked Yizzayriyen. Netta ad yeqqim ad yettferriǧ gar-aneɣ, u sina ad d-yekcem s leslaḥ-ines i wakken ad yexdem lebɣi-s. Twalaḍ sani la tedduɣ a Racid? Yenna-yas umedyaz: "Awer d aɣ-d-yaf wass-n ideg ad nennaɣ gar-aneɣ." Ur iwɛir ara fell-as ad d-yexdem kra n txazabit, amedya ad iruḥ ar wennar n Tizi Uzzu ass-nni deg wayga turar JSK, ad yessers kra n tbumbiṭ ara ixedmen axeṣṣar, i wakken ad d-yawi ar tilivizyu ideḥduḥen-is, ad ɛerḍen akken ad sbibben ɣef uɛrur n umussu n MAK. Aya, bien sûr, i wakken ad ticɛel gar watmaten. Atan uɣbel ameqqran a Racid. Tanemmirt a Muḥend, atan Muḥend imeslay-d, yuɣal-d ɣef wayen yeḍran di Larebɛa n At Iraten, timenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil d wayen akk i t-id-iḍefren d imeḥbas, atan twalam apṛusi n wazal n 50 d asawen akkiki, imi yeḥkem s lmut. Ad smektiɣ kan d akken anebgi-nneɣ Muḥend Abur si Larebɛa n At Iraten, Larebɛa n At Iraten bɣan ad cemten, Larebɛa n At Iraten nettat i yellan d ammas, neɣ le centre névralgique n tmurt n Leqbayel si zik n zzman ar tura, mazal Larebɛa n At Iraten d tamnaḍt n tirrugza i d-ifkan akkiki aṭas i umezruy n tmurt n Yiqbayliyen, bɣan ad cemten. Acu ur d-yettili ara, acu akka yawin s aseqsi-w i d-itteddun, Muḥend, d akken nudder-d snat n tamiwin aki imgaraden di tektiwin, akka i t-id-nniɣ, yiwen tama tebɣa ad teqqim di Lezzayer s wudem n timanit, neɣ autonomie, neɣ fédéralisme, peu importe, amek yebɣu yili nsemma-yas, tayeḍ daɣen i yebɣan ad teffeɣ si tmurt n Yiqbayliyen. Ma tewwi-d, a Muḥend, ad d-tefkeḍ tamuɣli-k ɣef tin i iwulmen i tmurt n Yiqbayliyen, amek ad tili, amek i tettwaliḍ keččini? Objectivement, a Racid, ma nebɣa s ttbut ad nqaren gar-asent, ilaq ad idirent deg unnar. Akken i neqqar akkenni, c'est au pied du mur qu'on voit le maçon. Ma d agla nebɣa ad nesɛu une preuve indémentable, une preuve démontrée scientifiquement, ilaq ad nẓer d acu ugemmuḍ, après une pratique de 5 ans yiwet deg umedya, d acu ugemmuḍ n tagi, d acu ugemmuḍ n tagi. Meɛna, tarmit tamezwarut, la première expérience, ihi am wakken i njerreb-itt yakan. Neẓra 60 iseggasen-agi d acu i d-tewwi, bien sûr, njerreb-itt s yiwen wudem. Ur neẓri ara d acu ara d-tefk lukan c'était le fédéralisme, neɣ la régionalisation, neɣ ad s-nsemmi akken nniḍen. Lumeɛna, quand même, 60 iseggasen, on a eu comme un avant-goût. Am akken i neẓra quelle serait la réaction n tamiwin nniḍen n tmurt, am akken neẓra amek i ttmeyyizen, amek i ttxemmimen, amek i ttawin, ttwalin timsal n ddunit, i wakken ad nẓer, i wakken ass-agi on peut deviner facilement quelle serait leur réaction. Ma d-nemmeslay amedya, nekkni yebɣan ad nebnu tamurt ɣef talakt, la laïcité, quelle serait leur réaction? Ad d-fkeɣ amedya. Lukan d itḥeqqen, sɛan la certitude wid yekkren ad ssufɣen tamhersa tafransist, belli akka ara teffeɣ, est-ce que nezmer ad d-nini ass-a d akken ad qeblen ad fken tirwiḥin-nsen ɣef tmurt-agi? Lwennas yenna-yas, sebblen merra tirwiḥin, lukan d ay ḥṣin, cukkeɣ ur qebblen ara. Honnêtement, ma yella neɛreḍ ad nessali tamuɣli-nneɣ ɣef wayen i iɛeddan, amezruy-nneɣ, akken i neqqar, akken ad nẓer sani i nebɣa ad nruḥ, ad nteddu, ilaq ad nessikked ansi d-nekka. Ihi, ass-agi ad neɛreḍ ad nesteqsi amezruy-nneɣ, ad s-nefk tuttra-agi, ad neɛreḍ ma nezmer ahat ad nwali, ahat ad d-naf tifrat deg umezruy-nneɣ akken ad nẓer sani, d acu n ubrid i ɣ-iwulmen i wakken ad t-nefren, ad neddu deg-s, akken ad neffeɣ ar tafat, ad neffeɣ ar wayen yelhan. Ihi, asmi i d-yeffeɣ umussu n MAK, honnêtement, deg useggas n 2013, s tekti tamaynut i d-yessawalen i tmunent, l'indépendance n tmurt taqbaylit, wwi yecban, il y avait comme un mélange de doute, de rejet et de déception. Amek? Amek ara neffeɣ si Lezzayer, faydeg i mmuten imezwura-nneɣ, faydeg ɛetben imezwura-nneɣ? Si tama, mi ara twaliḍ ayagi yekka-d, tikti yecban tagi, tekka-d sɣur argaz i yecban Ferḥat Imaziɣen Imula, ɣef leɛtab i yefka i terwiḥt-is seg wasmi yella d ameẓyan, ɣef tmurt n Lezzayer, ɣef tmaziɣt. Ad s-tiniḍ ayagi d ayen kan i yellan yebna ɣef lsas i iṣeḥḥan. Acku mačči d menwala, ijerreb, yeẓra. Bon, ur yelli ara weḥd-s deg unnar, ula d wiyaḍ mmeslayen-d. D acu? Ma d agella netbeɛ le raisonnement-nneɣ, imi d netta i yellan ɣef uqerru n tekti-agi, ad nwali, ad nesteqsi, ad nefk tuttra i umezruy-nneɣ, ad t-neḍfer, ad nẓer d acu ad aɣ-d-ibeggen. Donc, am akka t-id-nniɣ, ad as-d-alseɣ si tama nniḍen. Mi ara tessikdeḍ, mi ara twaliḍ ayen iɛetben, donc, imezwura-nneɣ ɣef tmurt-agi, u yerna amur ameqqran d nutni i t-iqedcen i uslelli n tmurt-agi, ihi, raisonnablement, allaɣ n umdan, il peut pas digérer facilement cette nouvelle idée, tikti-agi tamaynut i d-yusan i wakken ad neǧǧ kan akkagi tamurt n Lezzayer. Ur d-tusa ara s sshala, ur d-tusa ara, mačči d tukci i ɣ-tettunefk, mmuten fell-as yirgazen, yerna aṭas, yerna d irgazen yesɛan azal ameqqran. Tura ma teqqimeḍ keččini d yiman-ik kan, mi ara tnadiḍ ɣef tifrat, ad testeqsiḍ amek ara i nezmer ad nessiweḍ ar uzekka i yellan sûr, i yellan yebna ɣef lsas i iṣeḥḥan. Ihi, ma yella neqqim di Lezzayer-agi, ayɣer? Ma yella tewwi-d fell-aɣ ad neffeɣ si Lezzayer-agi, ayɣer? Mi ara twaliḍ ayen i iɛeddan, u mi ara tnadiḍ tisebba i usirem, ad neɛreḍ ad neg i yiman-nneɣ asirem akken ad tbeddel azekka, asirem yebnan ɣef tidet, i wakken ad tamneḍ s yiwet n tmurt ara yesdukkel yiwen usaḍuf, yiwen n lqanun fell-aɣ irkelli. Yiwen n umezruy, xas ahat ur yeɛǧib ara kra n tama nniḍen, am wigad yeqqaren amezruy-nneɣ ad t-nebnu kan si lqern wis 14, am akkenni, d nutni i iḥudden amezruy uqbel ad d-kecmen ar Tmazɣa, ulac wi llan. D ṣṣeḥra kan, neɣ d tamurt, d ccmel kan, ulac wi llan, ala iɣersiwen i yellan dinna. Donc, ad nemmeslay ɣef umezruy n tidet, yiwen usenfar n tmetti, en parlant d'un seul projet de société pour tous les Algériens, un projet de société progressiste, am akkenni i t-id-yenna Ɛebban Remḍan, yenna-k win ara yeddun, qui va dans le sens historique de l'humanité, win yeddun deg ubrid umezruy n talsa, win ara ɣ-yessufɣen ar tafat, progressiste, donc ara yeddun deg wazalen igraɣlanen, les valeurs universelles, ar taggara. Ihi, sali leḥsab akken i k-yehwa. Xdem, isem-is, leḥsab akken i d ak-yehwa. Ad d-tafeḍ d akken, bien sûr, mi ara nessiked ar deffir, ad d-tafeḍ d akken ma yella abrid i d-tewwiḍ ur yeqqin ara ar tesnakta-agi taɛrabt tineslemt, l'idéologie arabo-islamique, imi d aqbayli i telliḍ, en plus, une circonstance aggravante, xas lukan d winna neɣ d tinna ay d tasarut n lǧennet, ayen akk ɛzizen fell-asen, werǧin ad iɛeddi wawal-ik, werǧin ad iɛeddi ṛṛay-ik. Uqbel ad kecmeɣ di le développement n tririt ɣef tuttra-inek a Racid, ad d-smektiɣ dakken wagi c'est l'un des arguments ara d-iḍefren, i d-yettbegginen ayagi d-nniɣ akka. Donc, ad d-smektiɣ dakken Mass Saɛid Saɛdi, yellan d yiwet n tgejdit nniḍen si tgejda timeqqranin, fayeg igers i igan amennuɣ ɣef teqbaylit-nneɣ, ɣef tugdut, ɣef izerfan n umdan di tmurt n Lezzayer. Ihi argaz-agi, asmi i tɛedda la décennie noire, 10 iseggasen iberkanen, i wakken ad d-yessers tiɣerɣert yeṣfan, tiɣerɣert n tezdeg ara yessemsawin gar snat n tamiwin, yebder-d ayen iwumi isemma la Commission Vérité et Réconciliation, akken ad nruḥ ad nebnu tamurt ɣef lsas i iṣeḥḥan, ɣef tidet. Ad d-nesmekti dakken d ayen, Commission Vérité et Réconciliation-agi, d ayen i yeḍran dɣa dagi di tmurt n Kanada, di temsalt i icudden ar wayen umi qqaren l'affaire des pensionnats autochtones, acku yettwaxdem lbaṭel di les Indiens, aɣref amenzu n tmurt-agi, u daɣen di Tefriqt Ugafa, l'Afrique du Sud, di temsalt n lbaṭel n l'apartheid, surfet-iyi, ixedmen icebḥanen i d-yusan ansi nniḍen i yeṭṭfen adabu mgal iberkanen i yellan d nutni i d tarwa n tmurt. U am wakken i t-neẓra yakk, les islamistes i yellan deffir uxeṣṣar-agi n 10 iseggasen iberkanen, wwin qrib ayen iqerben 250 000 gar yergazen d tlawin, igerdan, imɣaren, i wwin d asfel, ugin ṛṛay-agi. Ihi am akken ur bɣin ara ad d-tban tidet, bɣan ad neqqim kan di ṭṭlam. U daɣen, di lḥirak-nni, fiḥel, au contraire, yuklal ad d-uɣaleɣ fell-as. C'est un autre argument. Imi argaz-agi daɣen yessawel i wakken ad d-tili tseqqamut taɣelnawt, une commission nationale, deg waydeg tout le pays va être représenté, il va avoir ses représentants di tseqqamut-agi ara yesbedden ilugan, neɣ ayen iwumi i isemma netta les préalables démocratiques, faydeg ara tebnu tmurt uzekka. Daɣenni ugin. Ihi, amek i nezmer ad nebnu tamurt akked wid yugin tidet, yugin ṣṣfa, yugin tafat? Amedyaz yenna-yas: "Ceɛlet-aɣ tafat, neffud ad nwali, ad nẓer ar zdat amek ara nili." Widak-agi bɣan ad aɣ-ǧǧen di ṭṭlam. Ẓran am akken ils sont majoritaires, ihi nnan-t-id, ur teffiren ara. Ak-qqaren azekka ad nvuṭi, am akken la démocratie, elle se résume juste ar lvuṭ. Le droit des minorités, wagi rekḍen-t, rran-t ar ddaw wakal. Ihi, ayagi nutni bnan leḥsab-nsen ɣef lexdeɛ. Ẓran iman-nsen, ils sont majoritaires, ẓran ad tawim di lvuṭ, ma yella ar lvuṭ i tuɣal, ur yeṣfa ara leḥsab-nsen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Ur bɣan ara ad tefru s tidet ass-a, ad tt-nebnu ɣef lsas i iṣeḥḥan, ad tt-nebnu ɣef tidet. Ihi, amek ara tebnuḍ tamurt akked wid yugin tidet, ugin ṣṣfa, ugin tafat? Tura ad d-zziɣ ar tuttra-inek, a Racid. Dagi, ihi, ad nruḥ ad nciwer, ad nruḥ ad nesteqsi amezruy-nneɣ. Ad nruḥ ad nwali ansi d-nekka akkenni, ad neɛreḍ ad nwali ma nezmer ahat ad naf kra n tewwurt, kra n tmuɣli ara ɣ-d-yemlen sani ara nteddu, ma llan kra iṭaṭac n waydeg i neɣli seg ubrid n waydeg i d-nekka, ad neɛreḍ amek ad niviti abrid-nni ur nettɛedday ara deg-s, i wakken ur nɣelli ara i tikkelt tis snat deg-s. Asmi Lmir Ɛebdelqader, deg useggas n 1839, inuda-d ɣef tmurt taqbaylit i yellan d timunent di tallit-nni, akken ad as-tefk tayet mgal tamhersa tafransist. Ayen umi isemma netta la guerre sainte. Neẓra d akken tamurt taqbaylit ur tekkir ara akken ad tessali tamurt tineslemt, un État islamique, yenna-t-id Ferḥat deg wawal-is. Yenna-k mačči d ddin i ɣ-yewwin neɣ d tisselbi. Gar izagluyen, mačči kan d win n Fransa uɣur nekker ad t-nezwi. Ihi mi ara twaliḍ ayen i yessawḍen irgazen i t-iqublen ad as-inin. Tagi d tasuqilt-inu, imeslayen-agi llan di tutlayt tafransist, ɛerḍeɣ rriɣ-ten-id ar teqbaylit. Tusiḍ-aɣ-d d inebgi, nefka-yak-d seksu acebḥan. Ḥbes imeslayen-agi i izemren ad k-ssiwḍen ar wayen ur nelhi ara. Ẓer d akken ma yella tusiḍ-aɣ-d i wakken ad tuɣaleḍ fell-aɣ d lmexzen, d lbacaɣa neɣ d agellid, ha? Deg umkan n seksu acebḥan, ad d-tafeḍ nhegga-yak seksu aberkan n lbaṛud. Imeslayen-agi yewwi-ten-id Émile Masqueray deg udlis umi isemma Formation des cités chez les populations sédentaires d'Algérie. Édisud, aseggas n 1983, asebter, les pages 91, 92. Ihi, ad tfehmeḍ d akken ar wergaz-agi ulac ula d ayen umi neqqar akkenni la notion de traitement d'égal à égal. Yusa-yaɣ-d d inebgi, u iḥseb-aɣ am akken ddaw uḍar-is i nella, xas ula am akkenni deg wakal-nneɣ. Amedya nniḍen, deg useggas n 1871, asmi yekker Meqqrani akked Ccix Aḥeddad mgal tamhersa tafransist. Mi yesla s waya Lmir Ɛebdelqader, atnad imeslayen-is. Je dénonce cette insurrection contre la justice, contre la volonté de Dieu et la mienne. Nous prions le Tout-Puissant de punir les traîtres et de confondre les ennemis de la France. S teqbaylit, ad zzenzeɣ tanekra-agi mgal taɣdemt, mgal la justice, taɣdemt, mgal lebɣi ugellid ameqqran, akked lebɣi-inu nekkini. En parlant, Lmir Ɛebdelqader ay yettmeslayen. Nessutur deg ugellid ameqqran ad iɛaqeb ixabiten u ad ten-iḥeccem, ad iḥeccem iɛdawen n Fransa. Atnad imeslayen n Lmir Ɛebdelqader asmi yesla sin yergazen-agi, Ccix Meqqrani akked Ccix Aḥeddad, mi kkren ad nnaɣen akked temhersa tafransist. Imeslayen-agi yewwi-ten-id Charles-André Julien deg udlis umi isemma Histoire de l'Algérie contemporaine, 1827-1871, asebter, la page tis 209, édition 1979, di Paris. Amedya nniḍen, tisebba n tezɣent f tmaziɣt n useggas 49, neɣ ayen iwumi nsel, semman-as la crise berbériste de 49. Tazɣent-agi, la crise-agi, tekka-d si le mémorandum i iceggeɛ Messali Ḥaǧ ar ugraw n leǧnas yedduklen, l'ONU, di taggara n useggas 1948. Am wakken i d as-yenna Lwennas, jeggren-tt, seddin-tt taɛrabt tamurt n Lezzayer. Ihi, ula d abrid ur d-yettwabder ara uẓar-nneɣ amaziɣ di le mémorandum-agi, deg usebter-agi, le mémorandum-agi i iceggeɛ à l'ONU pour définir d acu-tt tmurt-agi n Lezzayer. Ad d-nesmekti kan d akken tazɣent-agi terna tegla-d. Tegla s terwiḥin n yergazen i yellan, nezmer ad d-nini d akken c'était la crème, d imenza di tmetti taqbaylit di tallit-nni. Gar-asen Bennay Waɛli, Ɛmer Uld Ḥemmuda, Mbarek At Mangellat, Ṣaleḥ Ayt Muḥend Saɛid, Ɛli Ferḥat, Ɛli Rabia. Tanqiḍt nniḍen. Amagrad-agi, l'article-agi, s tewzel kan, yefka-d udem i d-yeskanayen d akken lukan mačči d tamurt taqbaylit, ahat ar ass-a n wussan, Fransa mazal-tt di tmurt n Lezzayer. Au début de l'année 1955, le chantier qui attend Ɛebban Remḍan est colossal. Pour se rendre compte de l'ampleur de la tâche, il suffit de revoir les positions des partis politiques algériens au lendemain du déclenchement de la lutte armée. Ainsi, pour le parti de Ferhat Abbas, l'action armée constitue à la fois désespoir, désordre et aventure. De leur côté, les centralistes, bien qu'ils soient issus du même parti que les activistes, ne sont pas loin de penser la même chose que Ferhat Abbas. Quant à l'association des oulémas, slet mliḥ ay atmaten, a tiyessetmatin, widak-agi i d aɣ-d-wwin ass-agi, i d aɣ-d-yusan ass-agi, la ttmeslayen ɣef Badisya Nufembriya, asmi i kkren widak-nneɣ mgal tamhersa tafransist, d acu d-nnan. Wigi d ǧemɛiyat lɛulama lmuslimin, les islamistes, ma hwa-yawen, ass-agi i yellan di tmurt n Lezzayer. Donc, ad as-d-alseɣ, quant à l'association des oulémas, celle-ci qualifie unanimement, ula d yiwen deg-sen ur d-yekkir ara ad sen-yini ḥebset, aql-aɣ di leɣlaḍ i nella, qeblen yakk ayagi. Donc, ils ont qualifié les actions du 1er novembre 54 d'actes terroristes. Donc, imeɣrasen-nneɣ i yekkren ad ssufɣen tamhersa tafransist ḥesben-ten d irebraben. Ass-agi, ahat d ttar i bɣan ad d-rren, imi amussu n MAK rran-t d arebrab. Ur neẓri ara, ur nefhim ara amek. Ad kemmleɣ l'article-agi. Et comme le malheur ne vient pas seul, le nouveau mouvement, le FLN, en l'occurrence, enregistre en peu de temps des pertes colossales. La contribution-agi tusa-d sɣur amyaru Ayt Ben Ali, Ali Boubeker, iwumi nezmer ad nebder gar yidlisen-is La femme algérienne, l'histoire d'un combat interminable. Amedya nniḍen, tanekra n l'FFS n 63. Ad nsel i yimeslayen n Mass Abdelḥafiḍ Yaḥa, ad yesgunfu di talwit. À l'aube de l'indépendance, des hommes qui ont passé toute la période de la guerre tapis derrière les frontières, dirigés par le colonel Boumediene, au Maroc et en Tunisie, en Libye et en Égypte, ont commis un coup d'État contre la révolution. À la tête d'une armée de 35 000 ou 40 000 hommes, cette poignée d'officiers est entrée au pays pour tirer les marrons du feu au mépris de tous ceux qui ont donné le meilleur d'eux-mêmes, leur vie, leurs biens, pour qu'enfin l'Algérie vive libre et indépendante. Imeslayen-agi yewwi-ten-id uɣmis Uɣmis n Lwaṭan, ih, donc, aɣmis n Lwaṭan n 30 ctember 2013. D imeslayen i yefka Mass Ɛebdelḥafiḍ Yaḥa i tesɣunt Passerelle. Ihi, akka i d as-d-nesla. Deg unebdu n useggas 1962, neẓra yakk taxeṣṣart i d-yeḍran imi i d-kecmen iserdasen n tlisa, neɣ ayen umi neqqar l'armée des frontières, rẓan le GPRA, i yellan d le gouvernement légitime, le GPRA, gouvernement provisoire de la révolution algérienne, d netta i yellan yesɛa lḥeqq, yettusbedd-d s ubrid unṣib, s ubrid i yettwaqeblen yakk di tmurt. Nezmer ad d-nini gouvernement légitime qui représentait di tallit-nni tamurt n Lezzayer. U ṭṭfen adabu, ṭṭfen adabu s wuzzal. U d nutni i mazal ar ass-a n wussan. Ayen i yeǧǧan le FFS yerfed ihi, yerfed leslaḥ, yerfed uzzal i wakken ad ten-yesseɣli, i wakken ad ten-yessuffeɣ. U ayen yessewhamen aṭas, dɣa di temsalt yecban tagi, xas ulamma d lbaṭel aberkan, d lbaṭel ameqqran, ulac ula d yiwet n tama si tamiwin n tmurt n Lezzayer yakk i d-yekkren i wakken ad testenker, elle va condamner ccɣel yecban wagi. Neɣ xerṣum ad sen-tini ḥebset, usan-d ar tmurt n Iqbayliyen, xedmen axeṣṣar. Xas ulamma d tuǧǧal kan i d-yeggran, d igerdan akked yemɣaren i d-yeggran, ur steqnɛen, ur ṛwin ara. Ihi, ayagi yegla-d s qrib n 500 n terwiḥin n zzyada ay rnan, 4000 ttwaḥebsen, d imyaten i yettwaɛetben, des torturés. U Ḥusin Ayt Ḥmed ad yesgunfu di talwit, surfet-iyi, sɛeddan-t deg wayen umi qqaren la Cour de sûreté de l'État, u yettwaḥkem fell-as s lmut, condamné à mort. U ayen i nezmer ad t-id-nini ass-agi mebla kukru, d akken lukan wid yekkren di tallit-nni n 63 sɛan allalen swayes ara awḍen ar usenfar-nsen, ar lebɣi, l'objectif qu'ils s'étaient fixé, à savoir de libérer, bon, tamurt n Iqbayliyen, ma ur zmiren ara ad libérin irkelli Lezzayer, est-ce que ass-a n wussan nezmer ad nini cergen Lezzayer? Tuttra. Amedya nniḍen. Atan d acu i d-yenna Docteur Saɛid Saɛdi deg imeslayen i yefka i uneɣmas amyaru Ɛmer Werdan di tesɣunt Tafsut tis 7 deg useggas n 83, asebter la page 42, page tis 42. L'exemple le plus frappant dans notre histoire, d'après l'indépendance, reste l'épisode du FFS. Voilà un parti qui se réclamait de l'autogestion, du multipartisme, qui démarre sur une base nationale et qui se trouve vite limité à la Kabylie du fait de défections en série. À partir de ce moment, tout est justifié. L'armée, la répression la plus atroce que beaucoup d'entre nous ont connue enfant, n'a même pas chatouillé la conscience du reste du pays. Ulac ula d win, meḥsub kan akkagi i d-yečča ciṭuḥ n wul-is i wakken ad d-yenṭeq ɣef lbaṭel yecban wagi i sɛeddan ɣef tmurt taqbaylit. Ihi, am akka i t-id-nwala deg umezruy-nneɣ aqbur, ulac yakk ayen i d-yefkan udem i usali n yiwet tmurt i izemren ad tejmeɛ yakk Izzayriyen, Izzayriyen yakk d Iqbayliyen, d ayen i d aɣ-d-ibeggnen d akken yal tikkelt Iqbayliyen am akken ufan-d iman-nsen d igujilen weḥd-sen, i yiman-nsen kan. Si tama tis snat, ad nemmekti cwiṭ, neɛreḍ ad nemmekti cwiṭ deg umezruy-nneɣ amaynut. Di tefranin n useggas 91, necfa-d yakk d acu i yeḍran. Xas ulamma Saɛid Saɛdi d Ḥusin Ayt Ḥmed ara yesgunfun di talwit, Nezmer ad d-nini c'était la crème de la classe politique algérienne di tallit-nni. Neẓra yakk, u ẓran akk Izzayriyen, lukan d yiwen deg-sen i iɛeddan, ulac ula d tili n ccek d akken tamurt ass-a, s wallalen-is n tedrimt, s wallalen-is n yergazen d tlawin i tesɛa, les moyens humains et financiers i yellan gar ifassen-is, attan ass-agi ma ulac, d talemmast ma ulac, d talemmast gar tmura ass-agi i ibanen, i ifazen deg umaḍal. U ttbut i zemreɣ ad d-fkeɣ ɣef wayagi d akken mi ara temlileḍ Izzayriyen nniḍen ur llan ara d Iqbayliyen, ad tɛerḍeḍ ad tjebdeḍ awal yid-sen ɣef temsalt-agi, ad ak-fken lḥeqq. Ad ak-fken lḥeqq. U c'est que ma d yella aṭas yid-sen, telliḍ keččini weḥd-k, nutni ahat d 10 yid-sen, l'histoire, elle va prendre tout un autre détour, je vais pas m'attarder ɣef annect-agi. Amedya nniḍen, gar yakk les agressions, tiyitwin n udabu-agi amhersan ɣef tmurt taqbaylit, anta tin i d-ineṭqen, anta tamnaḍt nniḍen i d-ineṭqen i wakken ad d-tini hemma i udabu amhersan, i wakken ad s-tini diri-t ayagi txeddmeḍ, ḥbes? Personne. Tella tunṭict i d aɣ-d-yettwafken di tmes n 2021, deg unebdu n 2021, necfa-yas, ur ten-tettu ara. Meɛna, imi d ayen i d-yusan i tikkelt tamenzut deg umezruy-nneɣ, u ayagi yeḍra-d après, imi d-yusa ukabar, i d-yusa umussu n le MAK, ayagi iban-d am akken ahat yesɛa iswi asertan deffir-s. Werǧin yeḍra-d wayagi. Ayɣer armi d asmi i d-yennulfa umussu n le MAK i d-yusa? Ba, amedya, ma d agla ayagi dɣa d tidet, ayɣer, ayɣer il n'y a pas eu une seule voix qui s'était levée pendant le printemps noir de Kabylie? Pourtant, 128 ay wwin deg warrac-nneɣ, deg yergazen d tlawin-nneɣ. Ulac wi d-yekkren u yernu di tallit-nni, Mass Aselway yessawel i yakk tamiwin n tmurt. Yiwen wergaz i d-yerran tiɣri, ma cfiɣ mliḥ, si Ɛennaba, ɣef tmagit dɣa n Mass Aselway, yenna-k si Ɛennaba, u yusa-d d aqbayli. Amedya nniḍen, necfa-d yakk i ibeddi n 10 tuber, le 10 octobre, dagi di Montréal, zdat n le siège n TVA, la télévision takanadit, d nekkni yakk s Iqbayliyen i d-yufan iman-nneɣ dinna. Ihi, atmaten-nneɣ i yumnen s tmurt taqbaylit di tmurt n Lezzayer, ɛerḍen ad qedcen i wakken ad d-sbedden yiwen unejmuɛ ara d-yessemlilen Izzayriyen n tamiwin nniḍen n tmurt n Lezzayer, i wakken ad d-wten, i wakken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef tmerɣiwt n tmurt n Yiqbayliyen. Acḥal i d-yusan? Acḥal i d-yusan, ay atmaten? Yella win ara k-yinin usan-d i xemsa yid-sen, yella win ad d-yinin rebɛa, yella win ad d-yinin sebɛa. Voilà. Ayagi d amezruy. Amedya nniḍen. Anwa neɣ anta tamnaḍt i d-ineṭqen ɣef le projet zéro kabyle? C'est très, très grave, ay atmaten. Mi ara yili yiwen ad k-yini ad ken-snegreɣ. Tura, peu importe udem i yefka i usenger-agi, i zéro-agi, est-ce que ad yessenger yakk Iqbayliyen ɣef wudem umaḍal, ayen i yellan d awezɣi ur yezmir ara ad t-yexdem, neɣ ad ten-ttwakksen yakk si l'administration, neɣ ad ten-yessufeɣ yakk si tmurt n Lezzayer, neɣ ur ẓriɣ ara d acu yellan deffir. Mais akken yebɣu yili, ayagi yewwi-d lukan di kra, di tella kra n tegmat umi iḥulfa tamiwin nniḍen n tmurt ar tama n Yiqbayliyen, ur tezmireḍ ara ad tesleḍ i gma-k atan di yir liḥala, ur d-tenṭaqeḍ ara, ur d-ttenkareḍ ara. Ihi, ay atmaten, a tiyessetmatin, Alamma nebɣa ad nesderɣel iman-nneɣ. Tilawt d tagi. Ulac ur nesɛi ara atmaten di tmurt-agi n Lezzayer, acku yal tikkelt deg waydeg ara d-teɣli twaɣit fell-aɣ, nettaf-d iman-nneɣ i yiman-nneɣ, weḥd-neɣ, ama si tama udabu, bien sûr, d netta i d-yettaken tiyitwin-agi, ama si tama n yiɣerfan nniḍen n tmurt-agi n Lezzayer. U ayen ara d-nernu ɣef ass-a, ɣef waya, ar ass-a n wussan, ulac kra n uberraḥ n ddewla tazzayrit neɣ taɣdemt tazzayrit, même pas la justice algérienne, i d-ixedmen kra, i d-yennan kra n wawal i wakken ad ttwaḥebsen wid i yellan deffir usenfar-agi. Tuttra, est-ce que neɣleḍ ma nenna-d d akken d wid i yellan deg udabu ass-agi, ass n wass-agi, i yellan deffir txasabit yecban tagi? Mi ara nẓer d akken d iǧadarmiyen i yellan d iɛessasen ɣef les congressistes-nni n Mostaganem, deg waydeg i d-yella le congrès-agi n Zéro Kabyle, tiririt akken tefka-d iman-is s yiman-is. Amedya nniḍen. Ur ẓriɣ ara a Racid ma yella tecfiḍ di taggara n yiseggasen 1990, ma cfiɣ mliḥ asmi aɣmis Le Matin yewwi-d s ttbut u di le détail la preuve d'espionnage n Belxadem i yiwen n yimḍebbren n tmurt n l'Iran. Hein, c'était des enregistrements qui avaient eu lieu dans l'enceinte même de l'Assemblée nationale. U d acu i d as-xedmen i Belxadem? Acemmek. Rien du tout. Ɣef wayen yakk i yeqdec fell-asen Uyeḥya. Uyeḥya yettwassen, neẓra amek i tettmeslay fell-as tɣamsa, ssawḍen fkan-as isem l'homme des sales besognes. L'homme des sales besognes. Yal tikkelt ara tettwarwi di tmurt, ad kksen win yellan d aneɣlaf amenzu, ad d-siwlen, acḥal iberdan i yuɣal Uyeḥya Premier ministre, chef du gouvernement. Ha, awal-agi yenna-t-id Lwennas deg yiwet i tezlatin-is. Mi ḥwaǧen ad ɣ-d-siwlen, mi fukken ad ɣ-ḍelqen, tturaren yis-neɣ lebda. Est-ce que ad as-necfu i temsirt-agi? Est-ce que ad as-necfu i la leçon-agi? Ma yella ass-agi ahat llan Yiqbayliyen ala iqeddcen i udabu, est-ce que azekka di littaɛ ma d ayella ssawḍen ad tɛeddin fell-aɣ, est-ce que ur qellben ara fell-asen? Est-ce que ur tettuɣal ara fell-asen tiyita? Ur as-fkin ara ula d udem, ayen umi neqqar akkenni i wudem la dignité humaine. Kra n leqder i urgaz-agi. Asmi i yemmut gma-s, ad yesgunfu di talwit, wwin-t-id ad t-iwali, ifassen-is di les menottes. Il était premier ministre. Ayagi, ayen yebɣu yexdem-it Uyeḥya-agi, ur tezmireḍ ara ad s-txedmeḍ yiwet. Tagi, c'est la haine anti-kabyle, c'est le signe, c'est le symbole d akken yella, il y a des comptes à régler avec Iqbayliyen. Tura, ad neɛreḍ, on va confronter, ad neɛreḍ ad nexdem une petite comparaison, hein? Lukan ad ninversi les rôles, ayen akken yexdem Belxadem, ad s-t-nefk i Uyeḥya, u ayen akken f aydeg yettuḥbes Uyeḥya, ad s-t-nefk i Belxadem. Est-ce que ayen i yeḍran i Uyeḥya ad yeḍru i Belxadem? Encore une fois, wagi d asteqsi kan. Amedya nniḍen. La haine de nos symboles, même après leur mort. Necfa Lwennas asmi i t-nɣan, la réaction n Yizzayriyen, necfa d acu d-nnan. Ur ḥwaǧeɣ ara ad ten-d-ɛawdeɣ dagi imeslayen-nni. Yidir daɣen, necfa asmi i yemmut, times i izehren deg uẓeṭṭa n tmetti, asmi llan wid qqaren-as Allah yerḥmu, ad as-yeɛfu Rebbi, qqaren-t-id s taɛrabt. Ihi, kkren-d Yizzayriyen nniḍen, ala k-qqaren, ur yuklal ara, ur ilaq ara ad s-tinim akkagi i urgaz-agi. Xas ulamma Yidir, pourtant, d argaz amezwaru i yessuffɣen ciṭṭuḥ deg yidles n tmurt n Lezzayer, yefka-yas udem icebḥen i tmurt n Lezzayer, s tezlit-ines Baba Inuba, i d-iḍewren yakk ddunit, i d-rran acḥal iɣerfan nniḍen n ddunit ar tutlayt-nsen. Umeɛna, am akken i d-nniɣ di tazwara, ayen yakk yeffɣen i tiɛurrebt tineslemt ɣur-sen d tiyita i yersen f uɛrur-nsen. Mačči d ayen i yelhan, acku ur yeddi ara deg wayenni swayes i yumnen nutni. Am akken nekkni ur netteḥsab ara aẓar-nneɣ ama d tamaziɣt, ama d aqbayli, ama d acawi, ama d ayen nniḍen, ayagi irkel ur yesɛi ara kra le poids di lmizan-nsen. Ihi dagi, iban-d lbeɣḍ-nsen mgal taqbaylit. Ula d ayen akken yellan gar wemdan s yiman-is yakk d bab-is, d acu i yettalas yiwen akken yebɣu yili, ma yella ssutreɣ i bab-iw ad as-iniɣ, a Ṛebbi di leɛnaya-k, awi argaz-agi ar lǧennet, d acu ara yeǧǧen yiwen nniḍen, d acu, amek i yezmer ad yefk azref i yiman-is, ad d-yessekcem iman-is deg winna, deg usuter-inu i bab-iw, i ugellid ameqqran, amek ara d-yessekcem iman-is. Ihi wagi, c'est un droit qu'ils s'offrent par eux-mêmes. Hein, ils se permettent ce droit-là dès qu'il s'agisse, d ayen, nenna-t-id s taɛrabt, hein, dès qu'il s'agisse d'une formule i d-yettwanṭqen s taɛrabt, ihi am akken d ayla-nsen, am akken kksen-aɣ-t, ur ilaq ara ad t-nesseqdec. Ihi am akken ma yella réellement lǧennet-agi deg ufus-nsen i tella, Yidir-agi ad s-kksen lǧennet, ur yettruḥ ara ar lǧennet. Ihi, ar da berka. Ar dagi, c'est bon, ça suffit. Ad yerẓ Rebbi lxir-nwen ɣef uqerru-nwen, nesɛa taqbaylit-nneɣ, ad nesseqdec taqbaylit-nneɣ, neqqar ad yesgunfu di talwit, Yidir ad yesgunfu di talwit. Deg wayen nniḍen yakk, i wacu umi yezmer umdan? S teqbaylit-nneɣ amek i nettwali ccɣel-agi, ayen yellan gar bnadem, gar lɛebd yakk d bab-is, neɣ deg ubrid ar lǧennet, ayagi d ayen kan yexdem di tudert-is ara yaf. Ce qui fait que terram iman-nwen d imceggɛen-ines, hein, c'est, isem-is les gestionnaires attitrés, i terram iman-nwen n Rebbi, n ugellid ameqqran, n les affaires n wemdan di ddunit, ayagi ur yezmir la ad d-yernu kra, la ad yekkes kra i umdan akken yebɣu yili. Ala ayen yexdem di tudert-is di ddunit ara yaf ddaw wakal, ara yaf deg uẓekka. Amedya nniḍen. Quelle signification donner, d acu lmeɛna ara nefk i wakken Iqbayliyen i yessawḍen 50 iseggasen di tudert-nsen ad ffɣen la retraite, alors que wiyaḍ nniḍen zemren ad qqimen alma d 90 iseggasen ad qqimen deg iɣallen n laman, di l'armée n tmurt n Lezzayer. D acu i yebɣa ad d-yini waya? Ce n'est pas juste, ce n'est pas équitable, ce n'est pas normal. Amedya nniḍen, asimes i umussu n MAK s tecmat n rrebrab, terrorisme. Tura ad nwali, ad neɛreḍ ad nwali d acu i d-yeqqar uzref, acu d-yeqqar lqanun agraɣlan par rapport ar temsalt-agi n rrebrab. Ihi xas akken timura yakk n ddunit ur sɛant ara yiwet n tmuɣli ɣef tbadut, la définition ara fkent i temsalt-agi n rrebrab, mais tella yiwet i d-ibanen am akken tettwaqbel deg useggas n 2006, tella-d fell-as dɣa la résolution 6043. Donc, i d-yefkan tabadut qui définit les actes de terrorisme comme des, donc j'ouvre les guillemets, des actes criminels conçus ou calculés pour terroriser l'ensemble d'une population ou d'un groupe de population ou certaines personnes à des fins politiques. Ihi, dagi ala nettwali, c'est l'inverse. C'est le contraire i d-yellan. Ɣef leḥsab n tbadut-agi, n la définition-agi, mi ara twaliḍ ayagi ala d-iḍerrun deg unnar dɣa di tmurt taqbaylit, tzemreḍ ad d-tiniḍ u yerna s littseɛ d akken aɣref aqbayli ass-agi deg waṭas n tegnatin, ama imeḥbas i yettwaṭṭfen di lbaṭel, i yettwaɛetben di lbaṭel, les torturés, les condamnés à mort, ur nexdim kra, u llan wid ur nelli ara, ur neḥḍir ara, ula dɣa dinna, ur llan ara même pas di Larebɛa, asmi i d-teḍra temsalt-nni n Ǧamal Ben Smaɛil, ad yesgunfu di talwit. U ayagi yenna-t-id yakan uneɣmas Mass Muḥemmed Muluǧ, imi asmi i d-yeffeɣ di lḥebs, di la déclaration i d-yefka, yenna-d: "Nous ne sommes pas des terroristes, nous sommes des terrorisés." Ça veut tout dire, u ayagi yesɛa ttbut, am akken la t-nettwali, dɣa iḍerru-d deg unnar. Amedya nniḍen, ass-agi, ma tenniḍ-d nekk d aqbayli, ama si tama udabu, ama si tama izzayriyen nniḍen, ad d-yeɣli fell-ak igenni. Ur neẓri ara ayɣer nekkni, nutni sɛan azref ad d-inin nekkni d aɛraben, Lmeɣreb Lɛarabi, ar taggara, meɛna nekkni ur nesɛi ara azref i wakken ad d-nini d acu-yaɣ, bɣan ad aɣ-meḍlen d imuddiren. Amedya nniḍen. Ihi, amedya-agi, zemreɣ ad d-iniɣ ddren-t yakk Iqbayliyen, ama ɣran di berra n tmurt taqbaylit, wid i d-yesɛeddan lɛesker akked Izzayriyen, bien sûr, i yeddren yid-sen les expériences-agi, tirmit-agi, l'expérience-agi. Nwala yakk tarbaɛt n JSK, mi ara turar mgal tirebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer. Neẓra d akken, akken bɣun aya, bɣun asen-d. Ma d agla tarbaɛt-nni tekka-d si l'ouest, netta yusa-d si l'est, ama yusa-d si le sud, neɣ ansi yebɣu yas-d, supportin yerkul, ttilin yakk deffir terbaɛt-nni yetturaren mgal JSK. U ayagi, maɛlic, nezmer ad s-naf ayen akken neqqar akken des circonstances atténuantes. Bon, akini nekkni nhedder taɛrabt, nesupporti wid yeddan d taɛrabt, kunwi d iqbayliyen. Mais ayen umi ur tettafeḍ ara tawwurt, ayen ur nesɛi ara amek allaɣ yezmer ad t-yeqbel, d akken mi ara tetturar JSK timliliyin tigraɣlanin-ines, ama akked tmura taɛrabin, ama ula akked iberkanen. Amek? Pourtant, elle représente les couleurs nationales. Ass-agi nettwali, rran-as le drapeau algérien. Yiwet n terbaɛt di 16 n terbaɛt, trebbuyaɛ yetturaren ass-agi le championnat algérien, ala JSK umi rran le drapeau algérien, u tura ula d les diplômes n inelmaden-nneɣ mi ara d-ffɣen i tesdawit n Tizi Uzzu, ad sen-rren le drapeau algérien fell-as. Amek i nezmer ad d-nessefhem ayagi, ma d agla mačči d aḥemmel i ḥemmlen iberkanen, ma yella bɣan ad rebḥen tarbaɛt n JSK, neɣ ahat aɛrab nniḍen, c'est possible. Mais ayagi ibeggen-d d akken d lexṣara kan i yeqbayliyen i ttnadin. Nekkini ur t-walaɣ ara amek nniḍen, surfet-iyi, c'est pas que je veuille noircir le tableau, mais tidet yettqaraḥen tif lekdeb yessefraḥen. Ala ma yili nwala tilawt, nwala la réalité amek i tella, i nezmer ad d-naf, i nezmer ad nexdem, surfet-iyi, un diagnostic am umuḍin, ad iruḥ ar umejjay, yufa-t yesɛa aṭṭan ahat i yuɛren, yewwi-d fell-as ad s-yini tidet, i wakken-nni ad t-issendekwal, ad d-inadi, ad yekker ɣef yiman-is, ad inadi ddwa i tezmert-is, i wakken ad yidir, ur yezmir ara umejjay-agi ad ikellex fell-as. Tagi d yiwen umdan. Tura, mi ara d-nemmeslay ɣef uɣref tout entier, c'est encore beaucoup, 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 de très loin, beaucoup plus important. Amedya nniḍen, 49 n les condamnés à mort. Lukan mačči d D rrehba a la ttnadin ad tt-id-sseɣlin ɣef tmurt taqbaylit. Dɣa, est-ce que yella umdan, est-ce que yella wallaɣ i izemren ad yeqbel d akken 49 n yemdanen sɛan afus di tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil, ad yesgunfu di talwit, u ɣef wakken neẓra yakk d akken argaz-agi nwala tella tvidyu tt-id-yesskanayen d akken argaz-agi fetken-t. Il a été poignardé à maintes reprises. Nous avons vu la vidéo di tkeṛṛust-nni yakan n la police. Ssufɣen-t-id yemmut ar berra. Donc, ay atmaten, a tiyessetmatin, u tura soit ad nerr allen, isem-is ifassen ɣef wallen, neɣ ad nerr iman-nneɣ ur nwala ara. U ad nruḥ ad aɣ-nehṛen am lmal, neɣ ad nelli allen-nneɣ ad nẓer amek ara nerr ddwa iman-nneɣ. C'est très, très important. Ma d agla terna tɛedda-yaɣ tallit-agi, dayen newweḍ ɣer lḥedd. D acu ara d-neǧǧ i tsutwin ala d-yettenkaren? C'est qu'on ne fera que pelleter en avant. On ne fera que grossir le problème. Ma ur nengir ara sya ar imir, sya ar ass-a. Amedya nniḍen. Ɣef tikti i d-yeqqaren nugi timunent n tmurt taqbaylit, imi d nekkni i d-yewwin tamurt n Lezzayer. Atnad imeslayen i d aɣ-d-yefka Mass Yunes Ɛedli. Surfet-iyi. Surfet-iyi a Racid, dagi i d-fkeɣ ciṭuḥ n leqdic. Ok, je cite. Nekkini, tettɣaḍ-iyi tmurt-agi. Mmuten imawlan-iw. Ɛetben imawlan-iw. Nesɛa akk idammen yuzzlen ɣef tmurt-agi. Mais il faut réfléchir aussi. Est-ce que tamurt-agi tura, parce que tɣaḍ-aɣ, ilaq ad teglu yes-neɣ? Il y a des pièges, ma teglu yes-i, ur iyi-tettɣiḍ ara. Wigi d imeslayen n Mass Yunes Ɛedli. Ihi, d acu ara d-nelmed deg wayagi? Ur ilaq ara ad aɣ-teḍru am ubabat-nni i iwalan mmi-s neɣ yelli-s yeɣli-yas ar daxel n umdun, iruḥ ad t-id-yerfed, iruḥ ad t-id-yessufeɣ. Ar deqqal ula d netta ad yeqqim dinna. Ihi tewwi-d fell-aɣ ad neǧǧ ahat tama-nni iḥulfan, ad neɛreḍ ad nwali tamsalt s wudem, s ubrid n la logique, objectivement, ad nanef i iḥulfan de côté, iwakken ad nẓer, iwakken ad neɛreḍ ad d-naf abrid yessufuɣen. Ɣef imeslayen i d-yefka Mass Kamal Dawed, ayen umi yeqqar la théorie des deux prisonniers. Ihi, la théorie des deux prisonniers n Mass Kamal Dawed, d tidet, ayen i d-yenna deg-s yella ṣṣwab, meɛna tella yiwet n tama am akken qqnent wallen-is fell-as. Yemmeslay-d ɣef la théorie-agi am akken yella yiwen d ameḥbus aṭas, tellement d ameḥbus aṭas, aṭas n wakud i iɛeddan fell-as, yewweḍ alarmi yettu d acu yella. U yemmeslay-d ɣef umeḥbus nniḍen, d acu netta mačči aṭas mi yekcem lḥebs, yeẓra d acu yella. Di sin yid-sen deg yiwet la cellule, anwa ɣef aydeg i tella ttɛebga i wakken ad yessaki wayeḍ? Bon, tiririt tban, ur teɛriq ara. Meɛna, est-ce que Mass Kamal Dawed iwala d akken aql-aɣ newweḍ ar tallit deg waydeg, ad t-id-iniɣ s tefransist, wid ur nefhem ara taqbaylit ad t-id-fehmen, ceux qui s'en souviennent de ce qu'ils sont sont réduits à la proportion d'une race en voie de disparition. Ils doivent d'abord penser à sauver leur propre tête de ceux qui ont oublié qui ils sont. C'est qu'aql-aɣ newweḍ ass-agi ar tegnit deg waydeg newweḍ ad aɣ-faken imedyaten, mačči d ayen i ixuṣṣen. Nwali kan tilisa n la kabylophonie, anda i ttmeslayen tutlayt taqbaylit, amek yella deg useggas-nni kan n 80, Anda wwḍent ass-agi tamurt n Yiqbayliyen tuɣal d tamacwart. Zeddak Mulud deg wawal-is, yenna-yas: "Tdeggir luḍa teqbaylit-nni tamazirt n Larebɛa, dɣa d acu mazal?" Ass-agi, yella unadi n tesdawit n Tizi Uzzu, Mulud Mɛemmri, i d-ibeggnen d akken di temdint n Tizi Uzzu d taɛrabt i yettuseqdacen ugar tutlayt taqbaylit. Ihi, ayagi, Mass Kamal Dawed, il suffit qu'ad truḥeḍ ɣer temdint n Tizi Uzzu, ad telliḍ allen-ik akked imeẓẓuɣen-ik, ad d-terreḍ s lexbar s timmad-ik, s yiman-ik, d akken aɣref-nni, argaz-nni aqbayli i yellan yettarra abernus, ass-agi yuɣal s uqendur, yuɣal s učamar. Tameṭṭut-nni i yellan tettzuxxu s umendil, s tfulart, s lfuḍa taqbaylit, ass-agi yuɣal lḥiǧab, ass-agi yuɣal uqendur, af uɛrur-is, af uqerruy-is, af uqadum-is. Est-ce que k-yeɛǧeb wayagi? Est-ce que tebɣiḍ ayagi? Est-ce que tḥemmleḍ ayagi? Wigi d imeslayen i d-yefka Mass Ɛebban Remḍan, ad yesgunfu di talwit, di la plateforme du Congrès de la Souma. Yemmeslay-d ɣef d acu i ttraǧun ɣef tnekra n 54, d acu d iswi i d as-fkan, d acu ay d isirem-nsen. Yenna-d: "C'est une lutte nationale, non une guerre religieuse. C'est une marche en avant dans le sens historique de l'humanité. C'est enfin la lutte pour une république démocratique et sociale et non la restauration d'une monarchie ou d'une théocratie révolue." En d'autres termes, tɛerḍeḍ ad yi-d-tesfehmeḍ un État laïque. Ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit. Donc, c'est une lutte nationale. D amennuɣ, d tanekra taɣelnawt, non une guerre religieuse. Mačči d tanekra ɣef ddin. C'est une marche en avant dans le sens historique de l'humanité. D tikli ar zdat deg ubrid umezruy n talsa. C'est enfin la lutte pour une république démocratique et sociale et non la restauration d'une monarchie ou d'une théocratie révolue. U di taggara, d amennuɣ i tegduda tagdudant, démocratique et sociale i yebnan ɣef uḥareb, ɣef uɛiwen n les couches sociales les plus faibles, ɣef wid ur nezmir ara ad qablen lemḥwiǧat-nsen di ddunit, u mačči d tiririt ara d-nerr kra n tgelda neɣ n ddewla islamiya i yeǧǧa wakud. S wawal nniḍen, nebɣa ad tili d tagduda yebnan ɣef talakt, un État laïque. U Lwennas Meɛṭub yenna-d deg wawal-is: "Seblen merra tirwiḥin", ad as-d-alseɣ, nniɣ-t-id di tedwilt iɛeddan, "Seblen merra tirwiḥin, lukan d ay ḥṣin, cukkeɣ ur qebblen ara." Tura ma nwala, ad neɛreḍ ad nexdem cwiya uqaren gar Lezzayer i yellan d tin n tirga-nsen akked tin n wass-a, ad nwali d acu ay d la réalité n wass-agi. Ihi, nos martyrs la voulaient laïque. D talakt, ass-agi, elle est islamique. Saïd Saadi deg imeslayen-is yenna-d: "Si les islamistes prenaient le pouvoir, ils vont chômer." Kullec yettwaxdem sɣur udabu-agi. Nos martyrs la voulaient orientée dans le sens historique de l'humanité. Elle est à la traîne dans tous les domaines. Anta tasdawit-nneɣ ass-agi i d-ibanen dans tous les classements mondiaux, attad à la traîne, ula d yiwet ur d-tban deg-sen. Tamurt n Tunes, tamurt n Lmerruk, qui sont absolument rien sur le plan richesse naturelle, ifen-aɣ. Aṭas n tmura n Tefriqt ass-agi i d aɣ-yifen di temsalt-agi. U ad nernu ɣef waya, notre survie, tudert-nneɣ ass-agi tettwaqqen ar tmura tiberraniyin. Surfet-iyi, d acu n waydeg i nessekfa iman-nneɣ, ama di tuččit, la nourriture-nneɣ, ama deg wayen nettlusu, ama di ddwawi, Ama di tmacinin, ama di tpyasin i nettarra i ṭunubilat-nneɣ, kulci newwi-t-id si berra. U ayagi, lukan azekka ad yeḥbes lpitrul-agi, yerna d acu i as-mazal lpitrul, ur as-mazal ara aṭas akken ad ifak. Amek? Amek s akken nutni heggan, ur ten-yettxuṣ wara? Meɛna, ma d agla d aɣref, amek-it uzekka-ines? D asteqsi wayeḍ. Meɛna wagi mačči d asteqsi i isehlen. Tiririt-is, xas ulamma tban am yiṭij. Numarki la volet démocratique et sociale. Ass-agi igellil yettwarkeḍ. Tilelliyin, les libertés, ass-agi teɣli-d rrehba ɣef yimdanen. Mi ara d-kecmen iǧadarmiyen ar yexxamen, ad rẓen tiwwura, ad refden irgazen d tulawin zdat imawlan, zdat tarwa-nsen, d acu mazal akkin? Est-ce que d aɣref ilelli i yezmer dɣa udabu ad yessexdem annect-agi? Lukan aɣref d ilelli i yella, lukan d tamurt yebnan ɣef usaḍuf, est-ce que nezmer ad nexdem annect-agi ɣef umdan ur nexdim acemma? Je dis bien, mačči une personne dangereuse, tewwi-d ayen i d-tewwi pour l'arrêter, ur yessexṣar ara, tewwi-d ad t-nesseqdec, mais ɣef umdan ur nexdim acemma, est-ce que yessaweḍ-aɣ lḥal ad nesseqdec allalen yecban wigi? Fiḥel ma uɣaleɣ-d s les détails ɣef temsalt n JSK. Acku medden yakk ẓran, medden yakk ẓran d acu yellan, d acu yeffren deffir temsalt-agi. Meɛna ayen faydeg i bɣiɣ ad d-greɣ tamawt d lmeɛna, la signification i d-tewwi, ad tt-nefhem, ad tt-negzi s deffir wayagi i d-yeḍran i yiwen n uzamul i d aɣ-yesdukklen yakk. Seg ẓran, ẓran d akken ma yella qerḥen JSK, ulac aqbayli ur as-nettḥass ara. Donc tigi, tagi d tiyita i yeɣlin f uqerru, i yeɣlin ɣef tuyat, i yeɣlin ɣef uɛrur n yakk Yiqbayliyen. Seg ugrud amecṭuḥ alamma d amɣar ameqqran, am tmeṭṭut, am yergazen, am tilawin, ulac ur s-nḥuss ara i tyita-agi. Si tama tis snat, mi ara d-awin win i iɛerḍen ad iṣub neɣ ad yessenqes di ccan n uzamul n Lwennas Meɛṭub akked leɛwayed n tmura, isem-is n tudrin-nneɣ, ha? U argaz am wagi, ad t-id-awin ad t-rren ɣef uqerru n JSK. Ay atmaten, ur neḥwaǧ ara ad nruḥ ad nciwer amɣar azemni i wakken ad aɣ-d-yessegzi, i wakken ad aɣ-d-yessefhem d acu i d targit n wid i yellan deffir txazabit yecban tagi. D lbaṭel amsari, d lbaṭel aberkan. D acu i yezmer ad d-yeslal deg wulawen n yemdanen ccɣel yecban wagi? Ladɣa, ladɣa, surtout ma yili ayagi yeḍra-d juste après mi argaz Crif Mellal d yimeddukal-is i yessawḍen JSK ɣer tqacuct i tt-yessawḍen di 3 iseggasen kan, beddlen-as udem u ssawḍen fran aɣbel-is sur tous les plans. Tuɣal JSK tettwabdar-d, la gestion n Crif Mellal tettwabdar-d yakk ar trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer nniḍen. Yessenqes deg umeṣruf, yettṛebbi-d arrac-nneɣ. Ayagi mi ara tselleḍ i yisem n Masinisa, n Yugurten, n Yuba, ar yimyurar n la JSK, u yerna zemren ɛeddan akken i tzemreḍ, ssawḍen i 3 iseggasen, ṭṭfen taqacuct, ṭṭfen taqacuct ama deg unnar aɣelnaw à l'échelle nationale, uɣalen-d même sur l'international, ssawḍen ar taggara n teqbuct n la CAF n Tefriqt. Ma yili lbaṭel am wagi yeḍra-d juste après, imi argaz yessaweḍ-itt, il y a de quoi s'attendre ayagi, Ayagi am akken i k-yenna winna, ad tenǧaḍ arẓeẓẓen, ad tebɛeḍ azrem ar lɣar, ad traǧun une réaction de violence de la part de la Kabylie, ayen deg waydeg ur ilaq ara ad neɣli, ad nelli allen-nneɣ, ad nelli imeẓẓaɣen-nneɣ. Ihi, nekni, abrid-nneɣ d win n umennuɣ s talwit, d win n umennuɣ s tektiwin. Aql-aɣ deg ubrid n tidet, deg ubrid i iteddun, win i iteddun ɣef tidet, ala asiweḍ ara yessiweḍ. Amedya nniḍen, d acu i d ssebba i yezmer ad tt-iqbel wallaɣ n umdan i yeǧǧan l'ambassadeur n tmurt n Lezzayer ad yegdel, hein, pour arrêter, pour interdire isem-is, l'importation les concentrateurs d'oxygène di tallit-nni n la Covid-19 ar tmurt, ar tudrin imawlan, hein, non seulement tamurt ulac, ur d-tefki ara l'oxygène i sbiṭarat, mais ssawḍen ula d tarwa n tmurt taqbaylit i ten-yettceggiɛen, gedlen. Amek i yezmer ad tt-yefhem umdan tagi? Amedya nniḍen, mi ara d-ssiwlen i tmeṭṭut i wakken ad tt-sḥeḍren di leɛtab, la torture, n wergaz-is, u ad sɛeddin fell-as, meḥsub argaz-is, ayen ur yezmir ara ad t-id-yebder umdan di berra, d acu mazal akkin? Amedya nniḍen. Nniɣ-t-id sgellin, tilisa n tmurt taqbaylit anda i wwḍent ass-agi, uɣalent qrib d ulac, ala ttaẓent sima sima, ciṭuḥ-nni, Larebɛa Micli, dɣa d ayen tenger. U neẓra d akken yella-d yiwen dɣa di unadi n tesdawit n Tizi Wezzu i d-ibeggnen de façon scientifique, mačči d awal kan, d akken taqbaylit ass-a di temdint n Tizi Wezzu attan elle est minoritaire. D taɛrabt i yettuseqdacen s waṭas nnig n tutlayt taqbaylit. Aṭṭan nniḍen, la salafisation à outrance de nos villes et villages. Tagi, elle nous dirige tout droit vers le point de non-retour. Acku il s'attaque à notre kabylité. U ayagi d ayen ara d-yeglun s wugur n la cohésion sociale. Ma yili ssawḍen ad d-skecmen ar taddart, ar tudrin-nneɣ, ar tmurt taqbaylit, tiktiwin timaynutin swayes i teddunt temsal n ddunit di tmurt taqbaylit, seg ad d-xelqen iɛewwiqen. Ass-agi, ula d leqder ur aɣ-t-fkin ara di temḍelt inerḥumen-nneɣ, wid yemmuten. Ass-agi, ttemsefhamen gar-asen isalafiyen-agi, am akken ttakren lmegtin. Ihi, ma yili llan iɣeblan am wigi, zemren ad sekren ccwal ula gar watmaten, ma ssawḍen ad sɣelben ɣef yiwen, ad skecmen tiktiwin-agi, wa ad ijbed akka, wa ad ijbed akka. Ihi, ay atmaten, ay tisetmatin, c'est un grand danger, le salafisme-agi. Mi ara yili ayen akken yellan kan d la rumeur, ass-agi iban-d am akken d la confirmation, am akken yella ttbut fell-as. Tameṭṭut yerran lḥijab, xas mazal-itt d tanelmaḍt, ihi tesɛa ugar n ṭṭmeɛ i wakken ad tt-id-iṣaḥ umekkan di la fonction publique, ladɣa di le secteur de l'enseignement. U ay atmaten, ilaq ad nelli allen-nneɣ mliḥ, acku l'enseignement, c'est un secteur névralgique, c'est le nerf de l'orientation future de la société. Acku d allaɣ tarwa-nneɣ ay qesden. Ma tebɣiḍ ad tbeddleḍ timetti, ruḥ kan, beddel-itt deg uɣerbaz. Racid, dagi, il y a un petit vide. Ok. Ok, ok, ad kemmleɣ a Racid. Ad kemmleɣ, Racid. U d acu yeffren deffir wayagi yakk? Mi ara nettwali dɣa di kra n tegnatin i d-ttawint les télévisions n tmurt, surfet-iyi, est-ce que mačči s ubrid-agi dɣa i bɣan ad d-sbeggnen d akken d nutni, d tilawin-agi yesɛan lḥiǧab ay ttuget dɣa di tmurt taqbaylit, ma yili teḍra-d une quelconque manifestation dɣa di le secteur de l'enseignement, mačči yiwen ubrid nwala dɣa di tmurt n Yiqbayliyen, d tilawin yerran lḥiǧab ay aṭas, d timexḍa kan tid ara twaliḍ mebla lḥiǧab-agi. Amedya nniḍen, imeḥbas-nneɣ. Si berra n uɣref aqbayli, anwa akka azzayri nniḍen ay ufan zdat-s, neɣ i d-ineṭqen fell-asen? 34 ibugaṭuten i d-ibedden ar tama imeḥbas-nneɣ, dɣa di temsalt Larebɛa n At Yiraten. Tella yiwet tmeṭṭut d tarebawant, ad tt-nessenmer, tanemmirt i tayet i d aɣ-d-tefkiḍ, meɛna di 34, 33 d Iqbayliyen yakk. Est-ce que nezmer ad d-nemmeslay ɣef tegmat n Izzayriyen ass-agi? Est-ce que nezmer ad nettkel fell-asen azekka ma yella kra i d aɣ-yeḍran ad d-asen ad aɣ-ɛawnen? Ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen ar txazabit i swayes i d aɣ-kksen tarbaɛt n JSK. U lbaṭel aberkan la sɛeddayen ɣef tmurt taqbaylit. Times, imeḥbas, taruẓi n tewwura, asbibbi n rrebrab i umussu n le MAK, ayagi yakk d aggaḍ i d aɣ-d-wwḍen. Wagi d asiwel i tekriḍt, c'est un appel à la violence, c'est une provocation. Ihi i tikkelt nniḍen, ayagi nekkni nexḍa-yas. Aql-aɣ deg ubrid n tidet, deg uzref-nneɣ, deg ubrid n talwit, ur newwiḍ yiwen, ur nečči lḥeqq n yiwen. Takriḍt d tafellaḥt-nsen, d ayagi kan ay ssnen, d ayagi kan iwumi zemren, ihi neǧǧa-yasen-tt i nutni. Meɛni imedyaten i d-yeqqaren dakken talwit n uqbayli attan kan deg ufus-is, ur yezmir ara ad d-tas si tama nniḍen, ur keffuɣ ara. Ihi, am akken tewwi-d, ilaq ad neḥbes à un certain moment, ad ten-neḥbes kan dagi. I tikkelt nniḍen, di temsal i icudden ar tmurt taqbaylit, ma yella neṭqen-d Izzayriyen, werǧin ad yili wawal-nsen deg wayen yellan di lḥeqq, f wayen i tessutur, f wayen i tekker tmurt taqbaylit. Skud ur icudd ara ar umennuɣ ɣef tiɛurrebt tineslemt, yexḍa-ten, ils ne sont pas concernés, ur asen-d-tuqiɛ lmeɛna deg-neɣ. Ihi, ar ass-a, zgan malen ar tama n udabu, xas ulamma ur ɛdilen ara yid-s. Malen ar ɣur-s dès qu'il s'agit de réprimer la Kabylie. Ils sont de son côté. Donc, d acu i nezmer, ayagi nwala-t yakk deg yimedyaten-agi i d-nefka, werǧin ulac win i d-nufa yekker-d ar tama-nneɣ i wakken ad iḥun fell-aɣ, neɣ ad iḥudd fell-aɣ, neɣ ahat ad yili, ad aɣ-d-iɛawen xerṣum s wawal. Donc, ay akken yeɛteb uqbayli ɣef Lezzayer-agi tameddit, ala imeṭṭawen, ala lmut, ala ccwal, ala tameḥqranit, ala leḥbas, ala torture, ala laẓ, ala neffu, l'exil i t-id-yettṣaḥen. Ala ayagi i t-yurǧan. Imedyaten am wigi mazal. Ur ten-kfiɣ ara. Ihi, am akka i t-id-nwekked deg wayagi iɛeddan, am umezruy-nneɣ aqbur, notre ancienne histoire, am win n tura, notre histoire contemporaine, nwala d akken s ttbut, werǧin ad nettwaqbel di tmurt-agi akken i nella. C'est-à-dire, ama si tama udabu, ama si tama n uɣref aqbayli, s wakken i nella d aɣref aqbayli, ad aɣ-qadren yakk deg wayen i d aɣ-igan d iqbayliyen. Ayagi yakk d ttbut. Est-ce que mačči yebɣa ad d-ibeggen d akken nxulef yid-sen deg wayen umi nezmer ad nsemmi les aspirations? I nutni amek ttwalin ddunit, l'idéal-nsen akked l'idéal-nneɣ, il ne coïncide pas. Mačči kif kif. Ihi ur nezmir ara ad neddu deg yiwen ubrid i wakken ad nessuffeɣ ar sin yiswiyen ur nettawi ara ar yiwen umkan, c'est de l'impossible. Le pire dans tout ça, lukan aɣbel d adabu kan, nezmer ad nesɛu asirem, ad nesɛu kra n ṭṭmeɛ d akken ad d-yas wass deg waydeg ahat ara nizmir ad t-nbeddel udabu-yagi. U ass-nni ad tṣeggem fell-aɣ. U ass-nni ad tṣeggem fell-aɣ. Meɛna, ass-agi, am akka i t-nwala, ulac ttkal, ulac ttkal ɣef wiyaḍ. Mačči d ṭṭmeɛ ay ulac d akken yiwwas nezmer ad t-nbeddel udabu-yagi. Racid, wagi i d-ɛawdeɣ, wagi i d-ɛawdeɣ. Mačči d ṭṭmeɛ ay ulac d akken yiwwas nezmer ad nessiweḍ ad nbeddel adabu-yagi. Nezmer ad nṣeggem timsal. Meɛna yiwwas daɣen tewwi-d fell-aɣ i wakken ad t-nerr nekkni d imagdayen, nous sommes démocrates. Numen s wayagi, donc ur nezmir ara ad neṭṭef adabu-yagi juste mi t-neṭṭef dɣa d ayen ur as-nettserriḥ ara. U asmi i d-yusa d akken tamuɣli-nsen ɣef lebni n tmurt amek i ilaq ad tili, ur teɛdil ara akked tin-nneɣ, asma ara tt-ṭṭfen, ad d-awḍen ad ssegrurjen yakk ayen akken i nebna nekkni. Ad ṣubben kullec, ad t-hudden akken ad ɛerḍen ad t-rren d ayen nniḍen. Amedya kan amecṭuḥ, nwala taneɣlaft Ben Ɣebriṭ, Massa Ben Ɣebriṭ, asmi di tallit-nni n Butefliqa, d acu n les efforts i teɛreḍ i wakken-nni ad tessali ciṭuḥ deg uswir n secteur de l'enseignement, amek i teɛreḍ ad tessenqes cwiya di le poids n ddin ɣef wallaɣ igerdan-nneɣ, d acu i as-réservin, c'était quoi le traitement il avait, d acu i xedmen, ils avaient tout fait, d'ailleurs, di lḥirak-nni, bɣan même ad tt-awin ar lḥebs, ils avaient exercé toutes les pressions i wakken-nni ad tt-rren ar lḥebs. Donc, ur tezmireḍ ara ad tamneḍ d akken widak-agi azekka ma yuɣal udabu gar ifassen-nsen, ur ttuɣalen ara ar tidak-nsen. Amedya nniḍen, ad nwali kan tamsalt n JSK, amek di 3 iseggasen s wulac, amek i tt-ssawḍen warraw-is ar tqacuct. U di kra kan imalas, kra les semaines, kra n ledwar, asmi i d-tuɣal la direction tamaynut, kulci yettwahudd, kulci yeɣli ar lqaɛa, kulci iruḥ. La formation-nni truḥ, yakk aseḥbiber-nni ɣef tedrimt i yexdem Crif Mellal di la gestion-ines, widak-agi wwḍen-d d abeẓẓaɛ. Ad ttrekrutin les joueurs, yettak-asen Crif Mellal 10, 20, 50 imelyunen, ahat ma yufeg, widak-agi ssawḍen-ten ɛeddan 300 imelyunen. La formation n warrac n la région, ssawḍen ɣelqen la formation-nni. Yexdem la résidence anda ara gganen imyuraren d-yettruḥun ansi yebɛed. Ɣelqen-tt, taḥanut i yexdem, isem-is, anda ara ttnuzun les produits n la JSK, ɣelqen-tt, ɣelqen yakk les robinets ur tekcem tedrimt i terbaɛt-agi n la JSK. Rnu la marque Uzzu ara yefken udem, ama ula taqbaylit-nneɣ, Uzzu d awal aqbayli. Ad tuɣal la JSK ad txeddem, ad tfabriki les tenues, ayɣer ur tettak ara, ur tettfabriki ara i trebbaɛ nniḍen? Daɣen i ɣelqen-tt, ihi ay atmaten ssegrurjen kullec, sruḥen kullec. Atan umedya, wagi d amedya nniḍen d akken ma d agella iɛawed yeffeɣ-aɣ udabu afus, wiyaḍ ad hudden kullec. Ce qui fait que ad naf iman-nneɣ di taggara am akken dans un engrenage, un éternel recommencement. Aḍar ar zdat, aḍar ar deffir, aḍar ar zdat, pourquoi pas sin ar deffir, u nezmer ahat même ad aɣ-snegren, acku nutni bɣan ad ḥekmen s ddin, u di ddin ur ttserriḥen ara am akka ṭṭfen di l'Iran, ur ak-ttserriḥen ara acku di ddin ulac la démocratie-agi d ḥaram. Ce qui fait que mi ṭṭfen adabu, ad yeqqim deg ifassen-nsen i lebda. Akka a Muḥend, waqila nekfa-d kan aḥric amezwaru, neḥbes kan daki, qbel ad nruḥ s aḥric wis sin, anda akka, i wakken ad nexdem d iseqsiyen n taggara, yeɛni ɣef lkonsert i d-yefka. Sya nemlil yid-wen deg uḥric wis sin, anda awen-d-iniɣ qqimet di talwit.